so glad, I'm so glad, I'm so glad he came. Jesus came, Jesus came, Jesus came from heaven. I'm so glad, I'm so glad, I'm so glad he came. Jesus came, Jesus came, Jesus came from heaven. I'm so glad, I'm so glad, I'm so glad he came. Jesus came, Jesus came, Jesus came from heaven. I'm so glad, I'm so glad, I'm so glad he came. Uy, Carmela, ni aramidam ka dagita nga regalo. Siyempre, ilakok na gito'y tapno, maadaanak ti kwarta. Kun mapanak ijay China, kat agaramid ak iti snowman. Inya ti makunam. Hanak na sigurado dita ah. Anya nga tanong agtugaw ka pa'y, taagdangag ka iti istorya nga itbaga, manipod iti Biblia. When kayat ko? Daytoy ni Maria. Hi! Ni Maria ti ina ni Jesus. Ngamsakbay nga napasamak dayat ket agnanaed isu na ijay ili ti Nazaret. Naitulag idin ni Maria amay asawa ken ni Jose. Hello! Hi, Jose! Nagsikog ni Maria babaen iti panakabalin ni Apo Dios. Han nga maawatan ni Jose daytoy ididamo ngem nagparang ti anghel kanyana ket kinunana nga masapul nga awatan na ladta ni Maria kas asawa na. Win, Ket inaramid na kas kinuna ti anghel. Iti saan nga nagbayag ti mangituray nga ni Cesar Augustus ket kayat na nga maamuan no mano amin dagiti tao nga agnanaed iti dayta nga ili. Isu nga nang ngiruwar ti linteg nga masapul nga amin nga agnanaed iti dayta nga ili ket agsublida tapno mairamanda iti bilang. Ti ili ni Jose ket sadyay Bethlehem. Isu nga nagdalyasat da ken ni Maria sadyay Nazaret paapan ijay Bethlehem. Idi sinmangput da sadyay Bethlehem ket nagbirok da iti diso nga pagdagusan da. oh pasensya kayo ngam awan bakante nga kwarto para kinyayo. Isu nga nagtalinaed da iti kamarin. Kabayatan iti panagtaeng da sadyay ket inpasngay ni Maria ni Jesus. Binalkot na iti anyaman a luplupot ket inpaida na iti sabsaban. Ket iti anak ni Apo Dios ti mangisalakan ti lubong ket naiyanak iti maysa nga sabsaban sadyay Bethlehem. Ni Jesus ti kapapatgan nga regalo nga inted ti Dios Ama kanya tayo. Kas panakaammo tayo, idi imuna nga nagbasol ti tao, sadyay hardin ti Eden, babaen iti panagsukir da, iti bilin ti Dios, ket nangipaay nga dagos, iti wagas, ti panakaisalakan. Inkari ni Apo Dios nga adanto ti mangisalakan, nga manubot iting amin nga basol tayo. Uray kasatno kaadu ti aramidan tayo nga mayat, anto nga umanay nga mangbayad ti amin nga nagbasulan tayo iti sangwanan ti Dios. Gaputa ti Dios ket perpekto ken awan ti makaasping iti kinalinteg na. Kinuna ti taga Roma kapitulo 3 bersikulo 23, nagbasol amin na tattao ket agkurang da iti kinadayag ti Dios. Gaputa awan ti makaasping iti kinalinteg ti Dios, nagbalin nga tao ni Jesus. Tapno amin nga basol tayo, napalabas, agdama, ken ti maaramid tayo paylang, sinagrap na amin nga dusa, babaen iti panang
paay na itidara na sa jay krus. Kat kinunana, nalpasan. Kaya't nasauan nga nabayadanan amin nga awan malabasan. Ijay krus, si bubukkel nga binayadan ni Jesus amin nga basol mo, kad basol ko, kat inkarina nga no siya sino man, ti mamati kanya na, kat haan nga matay no di kat maadaan iti biyag nga agnanayon. Kasla, amukon, ada masapol ko nga aramidan. Ano di ang aramidon, Carmela? Agisura tak dagiti nagan iti uubing nga kayat ko nga pagitadan ti regalo dagi jay awan piman tagito ti regalo kinyada. Nya kadi nagan dagi jay kakabsat mo? Hanak nga nakurapay ng awatak lagi ti regalong. Ada anak ti Macdo, Jollibee, kan Pizza Hut. Aguray, ti damdamagag ket nagan, haan nga nagan ti panganan. Wen, dagiti tinagan dagiti kakabsat ko. Ta idi agde-date pa ni mama ka ni papa, dayta ti papapananda. O iso, baka adapay. Wen, KFC, Shakey's. Daytoy iti Bible verse tayo tagtangal daw. Isaiah 61. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. May sapay, Isaiah chapter 60 verse 1. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. May sapay ubing, Isaiah chapter 60 verse 1. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Naglaing ubing.